boru. Gabe tulang, tulang i ma. Mauliate ma tutu di Tuhanta. Mauliate ma tutu di partingkian on. On ma hami bereng ma hami bere. Tulang ni bapam dope i, songon do rap do hami sude. Ndang olo ala i sirang sian hami tintin marangkup. Hami do hamu. Aha i, rap hita do tintin marangkup dohot tulang, na laho on do sude nangkin. Jala i do kesepakatan nami. Ingkon rap do hami mangudurhon di bere nami, di berenta i, hu tonga ni bagasna. I suang songon i ma di hamu boru nami. Gabe tulang. Ba parade hamu hian amang boru, asa parade on. Nga parade be? Nga singkop be tulang. Ba inang, anggo pe hatahononmuna. Nga be, adong pe. Jadi suang songon i ma tutu di hamu bere nami. Gabe tulang. Di bapamu pe hami do manogu bapamuna, hu tonga ni bagasmuna manogu bapamuna. Di bagas tingki on hami do tong manogu hamu, hamu bere nami. I ma di pinompar ni amang boru nami. Dingot amang boru i do tonana haroa. Ingkon tong do haroa paihut-ihuton nami hamu sampe singkop tu bagasmuna. Alani i do, togu na uli ma on, togu na denggan ma on sian hami tulangmuna. Jadi itogu hami hamu annon, ingot hamu ma. Ndang asal sae pesta on da, togu-togu i, togu na uli do i sian tulangku, ingkon i do da. Asa nidok songon on hatana, molo hotang mallo inna, denggan do baenon gabe hirang, i do diboan ompungta namborumuna na hinan na laho maronan. Badanmuna so jadi sirang, jala tondimu tongtong marsigomgoman. I ma hata ni na uju i, jala sampe saonari ingotonta do i. Jadi, asa dohonon nami ma tutu, pinantikhon hujur di topi ni tapian, manang hudia hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu. Tubuan boru. Donganmu ma tutu saur matua sampe hu na marnini na marnono. Tongtong hamu didongani Tuhanta. Jadi suang songon i tong da bere da, molo hudok tu berengkon, naung sahat ma tu hamu da, asa hundulan do hamu. Ingot tanggung jawabmu bere. Molo dijalo ho ulos pansamot i, tanggung jawabmu do on. On do pansamot bapa. Ulos pansamot berarti penanggung jawab. Manganti ni natua-tua, itu bukan sembarang, bukan simbol. Molo ise manjalo pansamot berarti tanggung jawab ni ibana do sipangoli. Aha pe ulaon ni sipangoli, manang aha pangalahona, iringkon da bere da, suang songon i di hamu ito da, so tung dipasapo hamu, i ma pansamot i. Molo dipaulak hamu i, ndang jalo ni angka hula-hulamuna i, tanggung jawabmu nga dijalo hamu i do. I do pansamot, arti ni pansamot. Berarti suhi ni ampang na opat. On do na bertanggung jawab da. Pansamot ma sada. I ma hamu da. Tu angka pamarari na dia sude ma i. Tu angka dohot tu suhi ampang. I do na manjalo i sude. Berarti opat do suhi ni ampang na opat. I da. Da bere da. Jadi, sai anggiat ma tutu martinangi ma Amanta na martua Debata. Dipasahat ma saluhutna di angka pasu-pasuna, sahat ma hamu tutu tu saur matua, sahat tu na marnini na marnono. Emma tutu. Sasahat-sahat ni solu ma tutu. Sahat ma i tu Bontean tu Tigaras dilugahon holena. Sahat ma hita leleng mangolu, sahat ma tutu hu panggabean parhorasan. Tongtong didongani Tuhanta.